Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah nuamsa ngei. I la zak hiauhiaute pen kei bang nuam ka sak pawl hi. En ah, den a solo i ci diam bang hiam mate, duet i ci diam. En ah vekin ah nuam hiauhiau sa ing. En zong mailam ah hong sasa mai vo. En ah Sia Kimpi zong mate lungdam a ngei. En ah kei bang amah a nau tawh kithei zaw, en ah zong kithuah ngei. En ah amah bel amah siapi hi mawk ahi cia. En ah a minthang mahmah khat hi maw. En ah ci ni, lungdam ei, Topa'n a thupha hong piaksak hen. En ah tuni pen, ahih kei leh tu kal, ahih kei leh tu kha ci ni. En ah i thu bulphuh pen lungdam koh kha. Halleluiah. Lungdam koh kha hi. Mai kha pen bang kha le ei pau in ah lungdam bawl kha hi. En ah en ei pau ah pen a ko le a bawl pen khen lian i ciang a. En ah mai tu kha pen ko ci tak a ko ding dan hi ve. Tun a ko ko hi tang maw. Ai mai kha ciang le bawl ding hi hang. Amen. En ah nak bawl mahmah ding cihna hi. En ah ahi zongin ah hih kawmkal ah a diakdiak in ah, i zaksa mah bangin ah Pa Lang Boih a pa mate, Pa En Khan Nang i pawlpi sung panin ah, Pa Lang Boih hi a pa hong nusiatna hangin ah dah mahmah hang maw taw, dahpih mahmah hang. En ah ahi zongin ah amau hong kihel thei lo. Ahi zongin ah leitung i nuntakna pen ei khut sungah om lo ahihna mate hong kilangsak hi. En ah kei bangin ah bang danin ah ngaihsun tha piak sawm ka hiam cih leh, tu tan hong dampih kik ci diam a mate pen lungdam kohhuai a sa zaw hi kik bilbel ing. Bang hiam cih leh a nat tungin zong thei mate, ei zong va pai in ah kimu in ah, tuma kum bangzah hiam laitakin ah, a si khin ding banga hong bangci hong dam loh hun ciang ah kidah mahmah in, ahi zongin ah Pasian tua tantak hong dam kiksak ci-in ah kei bangin ah lungdam kohhuai sa zaw ing. Bangbang hi leh innkuanpih meltheih u le nau kuamah peuh Kha Siangtho in hehnepna hong piaksak hen. Bek tham lo in ah, Pa Hang Pute innkuan ahi zong mate, in ah Sia Tuang Neute ahi zong, tua ciangin ah kawm lai a, ei pawl sungah a dah a maw, ko, kei bel a pa khin ci ni maw. En ah, a tuamtuam ci ni maw, kong lohkhial om leh, tampi om lai ni. En ah meltheih sungah, i a diakdiak in ah i sanggam Haupi mate, Haupi mah hi maw. En ah amah zong ei tawh hong kithuah khawm ngei. En ah Kaplei veng Tahan ah maw. En ah hi in ah phawk mahmah hang mate. En ah tampi tak i ngaihsun hong tam kei hi. En ah tuma kum 4 kim lai sung khawi dia. En ah Topa'n ah innkuanpihte zong tua lo a dang dahna a tuak i lungdam koh kha ahi phial hangin ah mate, en ah Pasian tung mah i lungdamna le i lungkhamna pen Pasian tungah kinga, Pasian tung mah i koh ding hong deih ahih man hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungdam kohna i cih taktak pen ei tungah bang piang hiam cih tungah kingasak lo ding hi hang. Bang hiam cih leh ei tungah hong piangnate, happenings mate, thupiangte tungtawn ah lungdam koh ding leng, ahih kei leh thupiangte tungah lungkham ding hi leng pen leitung pen lungdamna hong san, lungkhamna hong tamzaw hi. Leitung pen haksatna tamzaw hi. En ah kim cih om lo hi. Tua ahih manin ah, Pasian i hoihna, Pasian i itna, a kipna tungah lungdam ko leng tua pen kipzaw hi. Halleluiah. A tua ding man ah Pasian deih ahih manin ah Johan masa, sorry, Johan thumna maw. En ah, Johan thumna ci ni, Third John. En ah tua sungah, khatna sungah li, khat lina sungah bang na gen hiam cih leh, tate bangin ka hong neih mite, a mantakin a gamtatna uh ka zakna hangin ka lungdamna sangin a dang lungdamna a lianzaw bangmah om lo hi. Halleluiah. En ah, Pasian i, a tomin ah hih danin ah gen leng, Pasian i deihna tawh kituak in ah gamtatna, ka tate in ah, mihingte in ah kei kiang hong zotna sangin ah lungdamna bang om ding hiam? Tua sang a lungdam huaizaw bang om ding hiam ci. Halleluiah. Pasian adingin ah lungdamna i cih pen amah kiang i zotna pen Pasian adingin lungdamna hi. Tua pen lungdam koh lakah a kohtak pen lungdam kohna hi. Halleluiah. In ah, den ciang dong sim ni in ah, Luka 15na sungah Jesu in ah thugentehna thum na zang in ah, tua takah a masa pen bang na zang a leh, zungbulh mate, zungbulh a kimansuah, tua tawh gentehna nei. Tua ciang a nihna ah tuu a mang mate, tuu a mang tawh gentehna nei. A thumna ah bang ci a leh, tapa taimang tawh gentehna nei. In ah tuu a mang thangsa, hih sung pen lungdam kohna vive hi. Halleluiah. Lungdam kohna, lungdamna thu hi. In tua hi in ah, hih Jesu in ah a gen ciangin ah zungbulh, ahih kei leh khutsip a ci zong om niang in lah. In hih a mangsa pen a kimuh teh lungdam kohna pawi kikham hi. Lungdamna om hi. Halleluiah. In bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho a nung a background a i et uh teh hih i zungbulh ci mawk ni. Tua pen ei zungbulh mawkmawk hi lo inah, bangci a dowry, ahih kei leh a mopa inah a monu a piak ci ni maw. In tua a kepsa amau a dinga a Judahte ngeina a manpha mahmah. A mansuah leh pen a kikhen ding zah donga mate, amau i kizopna, a thupitna khat a mansuah tak cianginah cinah Jesu in a gentehnate kimu thei hi. In tua takah a mangsa zungbulh khutsip pen a muh kik cinah lungdam kohna nei hi. Lungdamna om hi. Halleluiah. Ahi hanginah hih takah a lamdangah pen hih i khutsip, i zungbulh cih pen a nuntakna a nei lo hi. Ama thu-ah a taikhia thei nam hi lo hi. Ama thu-ah a paikhia thei nam hi lo hi. Amah a mang, a kimansuah nam hi. Halleluiah. A kimansuah nam khat. Tua ciang a nihna ah ganhing tawh na gentehna tua pen tuu a mang hi. Inah tuu a mang lakah khat mang kiukiau inah a dang teng kimu napi inah khat a mang a leh tua a mang khat pen 99te nusia in tua a mang khat pen a zong tantan Pasian hi. Halleluiah. Pasian i cihtakna, Pasian i itna, Pasian i bangci dia a lungsim puakzia, Pasian lungsim puakzia hong langsak hi. Hih tuu pen ama thu a taikhiat cianginah tuu pen i theihsa mah banginah a sau tampi a mu lo ahi ve maw. Tuu pen a gamlapi ganhing dangte tawh kibang lo ci ni. Pi thum kim khawng bek mu ci ahi ve. Tua hi ciah a gamla a lauhuai zong mu khol lo. Inah pai miaimiai lel. Inah a lam a khialh khak cianah a tuucingpa inah zong kik hamtang hi. Halleluiah. A tuucingpa, a tuucingnu ci ni. In zong kik hamtang hi. In tua a muh kik teh a dang 99te nusia inah a tua khat a zong kik pa Pasian a nei hi hang. Itna a nei Pasian hi. Halleluiah. Inah a thumna gentehna pen Luka 15na 1na paninah simsuk ding hi hang. Inah hih sungah khatvei Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak a hong pai uh hi. Halleluiah. Inah hih pen no zong nana Lai Siangtho sungah hih pen tawmkhat kikumsuk dih, simkhawmsuk dih hi hang. Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak hong kipai hi. Hih munah leitung mite ngaihsutna ah group nih om hi. A group khat pen bang, siahdongte, siahdongte maw, ahih kei leh Pharisee-te ahi zong maw, inah tua group khat om hi. Mi hoih nam ci ni, hoih a kisa nam ci amau le amau, Jesu in bel hoih ci kei in maw. Inah hang inah mite muhna hoih a kisa nam, a pil a kisa nam, siam a kisa nam ci ni. Inah tua nam khat om. Tua ciang a nihna, a group nihna kuate hiam cih leh mawhneite tampi tak a hong pai uh hi. Halleluiah. Mawhneite zong pai uh hi. Inah Pharisee mite le thukham hilhsiate phun uh a, bang hanga phun uh hia? Hih mipa, a ci ciang Jesu a genna hi. Jesu in mawhneite tawh kikhawlin an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi. Jesu a mawhsakna uh pen bang hiam cih leh mawhneite tawh kikhawl inah, kithuah inah, an nekhawm ahih maninah ci-inah Jesu kimawhsak hi. Amah i guilty a cihna maw, mawh hi ci-a a mawhsakna uh ci-in accusation. Amah a mawhsakna pen tua a taya suaina uh tua hi mawk hi. Inah den ciang a dang tampi simsuk lai ni inla, a dang tampi pai manah teci panna tomno khat hong nei leuleu nuam ing. Hong nei leuleu ka ciang nunga a kizom dan a ka ngaihsun ni maw, ken mi thakte a ding bel a tuam khat in cinah. Inah nungkha sunga Pasian tawh kiona khat nei ka hi ve ka mang sungah. Inah tua pen kei selected hi maw. Hong hawm sawn kiaukiau zel ding, khatta khatta. Halleluiah. Hun omna dungzui inah. In bang hiam cih leh ka mang sunga pen bang man ka hiam cih leh Pasian tawh kiho ka hi ve. Pasian hong hopih hi masa zaw maw. Pasian hopih ka mang sunga. Tua leh hong sam, ka mang sungah kiho. Tua leh bang hong gen hiam cih leh hong ciah ta uh, hong ci. Hong ciah ta uh, hong ci. Inah ka mang sung ahi hanga pen ken ka kha khat tawh ci diam aw, thei ka hi ve. Ciah cih mawk pen a kei a khualzin ci leng lah ka mang a, bang ciah a mun dang a pai lo mawk ka hi ciah, hih pen vangam ciah kan lo bang om ding hiam cin theihna khat nei ka hi ve ka lungsim sungah. Tua ciah Topa kiangah, Pasian kiangah, Topa, hong ciah nuam nai keng ci ka hi ve. Hong ciah nuam nai keng. Inah tua leh Pasian ah bang dawng kik hiam cih leh, bang hangin maw hong ci a. Bang hangin ciah nuam nai lo niam ci a. Ken ka lungsim sungah pen a lamdang khat ah ka mang ahih hangah pen sehsa a omdan khat ah gen thei e. Ina, hih pen a tuam khat, ken zong a tua dan lian mang man ngei lo ka hi ve. Tua leh bang hangin maw ci hong dawng. Nambat khatna, a nambat tawh gen lian. Nambat khatna ah Topa, nang a ding bangmah sem kisa nai kei lua ing. Tua ahih manin hong ciah nuam nai keng, nambat khatna. Ciang nambat nihna, nambat nihna pen ka zi ka tate maw, muang nai keng, lian ahi ve. Tua ahih ciangin ciah nuam nai keng, nambat nihna. Nambat thumna, nangmah nong sawl, ahih kei leh nangmah nong seh, sep nading, sep ding pawlkhat maw. Ina, tua pen sem nai lo ka hih man, sem kisa nai lo ka hih man, tua teng sem nuam lai ing Topa, hun hong pia lai in ka cih leh, aman zong, okay, tua ahih leh na lungkim tantan, na sep nop tantan sem o, ci a hun hong pia. Extension hong pia suak ve maw. Ina, hong upgrade sak suak ve, extension hong pia. In tua leh ken lungdam ko, lungdam lua ing Topa aw, lungdam lua ing ci ina. Lungdam ko in tua ciangah a sawt lo a khang mai, khang lo e, khang lo maw, phawk khua phawk ci ni. Ina, no tua dan na tuak ngei uh diam bel thei khang maw, Pasian in. A zenzen a pen hong ciah ta uh ci ni ina, aw leh, ngaklah veng i cihcih lai saksak tuai lo maw ci leng bel, zingsang bang a kiphawk kha lo thei ding dan ahi ve a dinmun ah maw. Ina ka gen nopna pen bang phawksak hiam cih leh, Topa tawh lungdam thu ko ina, bang phawksak hiam cih leh, i biak Pasian pen maw, a kihopih thei Pasian hi. Halleluiah. A kingen thei Pasian hi. I nget leh hong dawng ding Pasian hi. Halleluiah. I kiuh leh hong hon ding Pasian hi. I zon leh a mu ding hi hang. Amen. Ina Pasian dangte tawh kibang lo hi, ei Pasian pen. Ina Buddha-te hi zong, a Buddha zong pen mi mah hi in, amau ading Pasian hi hang, mi mah hi ina, a dam lai bel kihopih thei mai maw. Ina a sih khit ciang kihopih thei nawn lo e. Bangmah sepsak thei nawn lo. Muhammad khawng zong tua dan mah. Amah pen mi prophet mah hi ina, mi mawkmawk sang zong bel a mi hoih zaw khat bel hi maw, a vanglian zaw khat bel hi. Hang mi ngaih manin amau vanglian man Pasian a cih man hi ina, amah zong pen a sih khit ciang bangmah sepsak thei tuan nawn lo e. In tua Hindu-te i pasiante zong, ci ni mah, pasiante tam mahmah hi amau bel maw. Jesu bang khat a hi lo e maw. Jesu bang zong khat a nei uh ei ve. In hang tua a Jesu lo siah ci ni, pasian khempeuh ci ni. Ina singkung suang bawng a kipan, ina tua amau pasian a tua bang mah hi. A hang ei Pasian pen kihopih thei, Pa ci-a sap theihna nei hi hang. Halleluiah. Abba Pa aw, mate, ina kei pen na Pa hi ing, ka tate aw ci-a, ta ci-a hong sam Pasian hi. Halleluiah. Tua manin tate na, pate le tate kizopna bang, aman bang tawh hong lak hiam cih leh Jesu tawh hong lak hi, i tel theih nading. Halleluiah. Pasian in ah ei a ta nang le kei i kizopna hong tel theih nading in ah ama itna pen Jesu tungtawn pan hong lak hi. Ei Pasian pen Pa ci-a sapkhuan nei hi hang. Tua ahih manin ah i biak Pasian pen hopih thei hi hang. I kitangsapna om leh ngen thei hi hang. Halleluiah. Haksatna i tuah ciang hong huh o ci thei hi hang. Ei a tate i sep zawh loh, i sep theih loh, i zawh lohte pen i Pa kiang kiko thei hi. Amen. Amen. I sep theih pen tawm mahmah hi, ei mihingte in. Ahi zongin i sep theih lohte pen, i cih theih loh ciang, i cihmawh ciang pen i Pa koh theihna khuan nei hi hang. Tua pen i Pasian lah hi, i Pa zong lah hi. Halleluiah. I lawm zong lah hi lai hi. In i biak Pasian pen manpha mahmah hi. A hopih thei, kinih thei hi. Tulai pau leh lam khat pan kileng kinih thei, negotiate kibawl thei hi. Halleluiah. Amah pen one way hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Jonah nuntakna ahi zongin ah, Sodom le Gomorrah ahi zongin ah, Noah i nuntakna ahi zongin ah, a tuamtuam i et ciangin ah Pasian pen kinih thei hi. Pasian pen kihopih thei hi. Ina kingen thei hi. I lunggulhte kipulak thei hi. Tua tungtawn man aman hong dawng Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu-in ah na lunggulh bang hiam? Na kitangsapna bang hiam? Haksatna na sak bang om hiam? I Pasian in ah ngen un hong ci hi. Halleluiah. Hong gen un hong ci hi. Ina hong kiko un hong ci hi. I mailam ding bang haksatna nei hiam? Hopih theih Pasian, kikuppih theih, mate, fellowship neih theih Pasian hi. Tua i neih khak pen hampha pen hi hang. Halleluiah. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Ina Luka 15na 1na pan en suk ina a sim suak hi leng, dena Jesu ina thugentehna tapa taimang thu tawh kisai a kikumsuk nuam hi hang ina, hih a genna a hang pen bang hiam cih leh, Pharisee-te in ah Jesu mawhsak uh ahi ve. In tua hangin ah Jesu in ah a genna thu hi. In ah Luka 15:18na sungah kan in ah paipak leng, hih sungah bang kimu thei hiam cih leh, kei kithawi-in ka Pa kiangah ciah ding a, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi, ci-in ah ngaihsutna nei hi ci. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen tu kha sungah hong su mahmah e, hong su mahmah. In ah khitui naptui tawh Pasian kiangah ki-apna nei ka hi ve. Ka lungsim sukha mahmah. In ah a cartoon khawngah naupangte ah tuzing bang ka et leh naupang khat et lawm zawzen ahi maw. I lungsim hong sukha mahmah e. Tapa taimang, en bel tapa taimang ciang, amau, a Mangte bel prodigal son. Prodigal a ciang a taimang cihna zong hi masa, hi khit tuan kei in ah. In ei lai pen a special ci deuh diam, i tel zawh, i tel theih ding dan a, a kibata pian dan hi in ah. In ahi zong hih takah bang kimu hiam cih leh, Pa aw, halleluiah, Pa aw cihna nei hi. Amah in a pa kiang pan a taikhia dangin ah, Pa, ci-in ah sam lai hi. Halleluiah. In ah den ciang tampi kikumsuk lai ding hi hang. In ah Johan masa 1:8na pan 9na bang om lai hiam cih leh, mawhna ka nei kei hi i cih leh ei le ei a kineihkhem i hi hi. I hi a, eite a thutak lo i hi hi. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Halleluiah. In ah Kha Siangtho in ah hong lawng in ah na hong sem ta hen. I mawhna khempeuh, i mawhna khempeuh hong maisak ding hi ci. Pulak leng ci hi. In hih 11na i simsuk ciangin ah, tua panin ah kikumsuk lehang. Tua ciangin Jesu in thugentehna khat gen leuleu a, a tunga nih a gen khit banah a dang khat gen leuleu a, mi khat in tapa nih a nei hi. A nauzawpa in, Pa aw, neihsa kei ngah ding tangteng ka gam tu-in hong pia in, a ci hi. Tua ahih manin a pa in zong a tate gel a hawmsak hi. Halleluiah. A verse in ah tawmcik ta in ah ngaihsun ding hi hang, hih takah deih hang. Hih takah mi khat in ah tapa nih nei. In ah a ta, a neuzawpa in ah, a nauzawpa in ah, kei ngah ding a kituak teng ka gam ding hong pia in. 401k khawng i thoh khawl dan tawh kibang sa ing khat veivei te. Ahi hangin ah hih lian a bel amau i a Judah te i ngeina a bel ahih leh, a gam i cih pen i sih ciang, i sih ding ciang ci ni maw? Ahih kei leh i sih khit ciangah a kingah pan na hi in ah. Amau hi ngeina tawh a ngaihsut teh, hih pen a pa pen si pah mai leh a ut dan hi. Ahih kei leh a pa pen pongkan, a pa pen bangci a langdo mate. In a pa a pen a sih, i sih khit ciang, i sih kuan ciangah a kingah thei pan ding pen a man ah a dam lai ma ngah nuam. Hih pen i et teh, hih a nauzawpa hi lungsim puak. Ahih kei leh ama hi lungsim hoih loh zia i ci diam? Ahih kei leh a gil loh zia i ci diam? Ahih kei leh a lungsim siat zia i ci diam thei lo maw? Tua pen hong lak hi. Ahi zongin ah hih takah a thupi, ahih kei leh hih takah a lamdang leuleu khat pen, tua ahih manin a pa in zong a tate gel hawmsak hi. A pa bang thumang kik zawzen maw? Ka ta keima thu hi lo maw, tua kei bang vai ding hi a, mate bang hang, ci-a a pa in ah na kalh lo in ah hawmsak pah bilbel ahi ve. Amau ngeina bel hi lo maw? A ngeina lopi khat tawh paipih a pa in. In ah hawmsak. Ok, tua bang hi mawk leh ci-a hawmsak hi mai. Ama a tapa hi, a neuzawpa hi ngah ding tawh kisai hawmsak pah. Ni tawm khat, 13na, ni tawm khat khit ciangin a nauzawpa in ama neihsa teng zuakin a sum tawh inn panin a gamlapi ah paikhia a. A gamlapi ah na ci dih lo leh, a gamlapi ah, tua pen i lungsim sungah i kep dingding. A gamlapi ah, a gamlapi ah, a pa kiang pan gamlapi ah pai hi. A sumte a pheng zat gawp hi. Hih munah hih a nauzawpa in ah a kham, ama inheritance, a sumkhol teng, a 401k saving teng, tulai dan leh. In, ei bangin ah 401k khawng ahih kei leh i pension ngah ding khawng pen tho in ah inn lei, mawtaw lei, tua pen phamawh lo lai ve. A kizang ahih ciang maw? Ei hang hih munah pen a nauzaw pa inah phengzat, stock khawng lei in hong khang ding cih lametna hi peuhmah lo hi. Sum bawl ding cih hi lo hi. A ken a zin ni bawl ning inah mate, sipuai na bawl ning inah khauh ciang ciah kik ning inla hong loh kik ning, hong ap kik ning ahi zong cih bang hi lo hi. Hih takah pen ama neih ding khempeuh, a neihsa manpha khempeuh pen a pa kiang paninah paikhiatpih hi, taipih hi. Hih munah a Lai Siangtho sung lianah a gen loh hangah pen hih amaute ngeina dan tawh i et cianginah tulai dana ATM cih khawng a kikem hi lo ahi ciang maw? Inah sum a lompi a, nang le kei dana sum lompi a kem hi lo ahi cianga ci ni. In hi lo ahi cianga ei dana a koih phitphet hi lo ahi cianga amau pen a neihsa i seh thum suah seh khat hi ven maw? A seh nih pen a upa ding ci ni, upipa ding. Tua ciang a seh thum suah seh khat pen a zuak kul mawk ding hi. Zuak ding hi. Amau i nuntakna kivakna pen bangci a lo khawhna ahi cia a lo pen a zuak kul ding hi. Downgrade ci ni maw tulai pau leh. Inn hoih, inn teng li teng nga man khat a om khat inah i ta a neu pen khat inah kei ka mui ding inah hong thosak in cin. Tua pen tua inn teng li teng nga man khat zuak inah teng khat man khim khawng tawh i downgrade kik, teng nih man khawng tawh i downgrade a i om kik tawh kibang kha ding hi. A neihsa gan i ngai zong a lo a leitang tampi tak zuak ding hi, suplawh ding hi, tanlawh ding hi. Pongman a paizia khat hih innkuan sung hi a teh a pongman paizia a sep ngeite uh tampi tak kiamlawhna hi. Khasiatna zong om kha mai ding hi. In tua khempeuh pen business a a sum a khang ding, a met a pung ding a bawl hi lo inah a nauzaw pan bang hiam cih leh tua pen ama i a gamlapi ah a pa tawh a kigamlatna munah na pai hi. Tua bek tham lo a, a khualzin bek tham lo a, a pheng zat gawp hi. Sum khempeuh mawk zat gawp hi. 14na sungah sum neih khempeuh a zat mang khit ciangin tua ama omna gamah kialpi tunga, ahi zongin amah in bangmah nei nawn lo hi, ci sawnsawn hi. Kawlten ah, bangci amau i paunak khat bel, ကံဆိုးမ သွားတိုင်း မိုးလိုက်လို့ရွာ, mate. Inah kamsia, kamsia mahmah nupi khat pen a paina peuhpeuh guahzuk tawh kituak sawnsawn na cihna khat a maw. Inah hih takah pen kamsiatna tawh kituak sawnsawn inah ama hi a gamdang khatah a paina munah pen kialpi na tung sawnsawn ahih maninah a neih khempeuh bei inah kial tung ahih maninah bei inah a zat ding bangmah nei nawn lo sawnsawn hi. Inah nung inah, nungkum lam inah Covid hong tawh lockdown hong bawl laitakinah tampi takinah sum le pai haksatna tampi tak kinei, nasep khawng pongmana run zo lo inah haksatna tampi om hi. Inah i lungsim zing hi. Inah kial a tung zong hi mai hi. Inah natna pi hong tung ahih maninah mi tampi tak zong si hi, i ding ahi tampi takin. Inah hih munah hih a nauzaw pa dinmun pen a pa kiang paninah a paikhiat zawh a sawt lo inah kialpi tung sawnsawn a a paina munah kial ah bangmah a zat ding sum nei nawn lo ahih maninah cimawh hi. 15na, tua ahih manin tua gam mite khat kiangah nasem dingin va pai a, a inntekpa in vok cing dingin ama lo ah a sawl hi. Nasep pen haksa mahmah hi. Inah hih munah i ette amau pen Jew minamte ahih maninah Jew-te ngeina pen vok cih pen amau a ne lo ahih ciang maw, voksa ne lo. Vok tawh zong a kiseh, a kisawh kha nuam lo uh. Vok bang pen tuipi tungah, tuipi sungah mate a kihawlkhia liang ahih cianga vok tawh a kinai nuam pha lo uh ci ni. Inah tua khat a dinginah ama dinmun pen voksa a ne lo Muslimte pawl, Jew-te pawl maw, a kisawh kha lo khat inah vok va cing ding cih pen amau ngeina tawh a kituatteh a ngeina a bangcia ama hihna pen a bei hi mai hi. A mi hihna a bei hi. Pasal hihna a bei hi. A mi hihna a bei hi. Lawhsam hi ta hi. A cih nading nei nawn lo hi. I nuntakna sungah khat veivei te kiang a tamzaw a Pasian tawh i kigamlat cianginah, Pasian kiang paninah i paikhiat cianginah kilawhsam thei hi. I lungsim sungah a kitangsam khat pen om den thei, hakuat mate gap om thei den hi. In tua pen hong phawksak mahmah hi. I pa tawh, i pa inn, ahih kei leh Pasian i lungtang, Pasian i deihna tawh i kigamlat cianginah Tua ahih manin tua gam mite kiangah nasem dingin va pai a, inntekpa in vok a cing dingin ah ama lo ah a sawl hi. 16na, vokte biagap nekte, vok ante zong kici in ah, vokte ante nangawn a duhgawh ciang dongin om a, ahi zongin kuamah in an pia lo hi. Sawnsawn lai-ah kamsia cihta kamsia in ah kialtung a sum bei. Tua ciangin ah vok a cin nop loh uh mate, amau ngeina tawh kileh belhpu khat kamsia suk sawnsawn, vok cing kha dinmun om. Eng a tua a vok cinna tawm pen an kham taka cing lo lai. Ama nuntakna pen beem dinmun hi, hih tungah, hih sungah pen lak ding bangmah om nawn lo hi. A kisialh nading zong bangmah om nawn lo hi. Tua dinmun ah hih hong tung hi. A tawpna ah thu ngaihsun thei a ci. Hih tapa taimangpan thu ngaihsun thei a, ka pa nasemte khempeuh in gaihzawh lohin an khamval nei uh a, tu-in hih lai-ah gilkialin puksia ding ka hi ta hi. Kei kithawi-in ka pa kiangah ka ciah ding hi. Halleluiah. Kei kithawi-in ka pa kiangah ka ciah ding hi. Hih mun zong pen i khi bangci a tawhtangpi khat hi. Haksat mahmahna, lawhsam dinmun, a cihnang thei lo dinmun in ah lungkham in ah a mailam ding dinmun a om loh ciangin ah, aman ah bang ngaihsutna hong nei thei lai hiam cih leh, ka pa nasemte khempeuh in a gaihzawh loh, a khamval nei a, tua ahih manin ah tua lakah ken ci-in ah amah a lungsim sungah Pasian zot kik ding, a pa zot kik ding ci ni. Tua lungsim khat hong nei ahih manin ah, hong phawk kha ahih manin ah, kei kithawi-in ka pa kiangah ka ciah ding hi. In a pa kiang a tun ciang bang ci ding ka hiam cih leh, ci, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Halleluiah. Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn lo ka hih manin na nasemte khat bangin hong bawl lel in ka ci ding hi, a ci hi. Hih munah hih tapa taimangpa i dinmun pen nidangin ah ama a pa inn sungah amah a boss no khat ci ni maw, in ah inntek sem in ah a duh bangbang, a deih bangbang inntek in ah a sem, a kicing dinmun ah om hi napi in ah, a pa tawh a kigamla hong paikhiat ciang, hong khualzin ciangin ah hong lawhsam in ah, ahi zongin ah hih lawhsamna, haksatna khempeuh a tuah ciangin ah ama lungsim sungah ka pa kiang zuan kik ning, ka pa kiang ciah kik ning cih lungsim hong nei hi. Halleluiah. Hih munah i lungsim sungah khat veivei teh ei mihingte in ah haksatna tuamtuam i tuah teh Pasian a kimawhsak thei hi. Bang hangin ah hih bang piang lawmlawm hiam? Hih America diakdiak ah pilna nei hau pawlkhat ci ni. Pilna nei mahmah, Pasian a um mahmah pawlkhat pen Pasian um lo kik uh e. A um loh kikna uh pen bang hiam cih leh, a neu lai khawng a Sunday school khangkhia, Pasian um mahmah, worship makai khawng hi kei. Ei hanga pen hong khang ham pian uh teh Pasian taisan, ahih kei leh Pasian kiang pana a taikhiatna a hang uh pen bang hiam cih leh, a zi, ahih kei leh a pasal, ahih kei leh a innkuan sungah a nu a pa sanggam cancer natna, ahih kei leh accident ahi zong, sihna natna, haksatna tuak in ah, tua ciang Topa koi-ah om na hiam? Pasian om hi leh hih bang tuak lo ding ung cin, Pasian pen nuaksan e. Pasian nuaksan in ah, Pasian bang cia na ci ci diam aw? Pasian tungah na sa luai cia Pasian pen langbawl kik zawsop. Tua dan mi tampi tak om hi America. Hih Mikangte lak mahmah. Kei bang ka kihopih pawlkhat om hi. Ka neu lai in ah ko pongma kikhawm Pasian a it mahmah hi ung. In ah ka let ciangin ah cin, teci panna la hi lian sam lo. Ei hangah amau nuntakna nget cia khasiat huai mahmah hi. Ahi zongin hih tapa taimangpa in ah a lehlam a na tai sawm lo in ah, a tai kik veve pen a pa kiang lam na zot sawm hi. Halleluiah. In ah taikhiatna a tuamtuam om in ah, Joseph i taikhiatna zong pen a lang lehlam a hangin ah a hoih lam hi. In ah hih a hangin ah hih tapa taimang pen ama i a tai kikna pen a pa kiang lam zuan in ah tai hi a, hih zong pen taina lam pan a hoih lam hi. Halleluiah. In haksatna i tuah ciangin ah Pasian tungah na sa in ah, Pasian tobawl kobawl in ah, bang hang hiam ci-in ah Pasian mawhsak kha kei ni. Job nuntakna sungah zong tua mah hi. Haksatna tampi a tuak in ah aman Pasian a lungsim na tuamtuam mawh lo ci hi. A innkuanpihte, a lawmteng in ah mawhsak in, na Pasian samsia in ci hi. A aman pen Pasian mawhsak lo hi. Haksatna bangzah i tuak zongin ah Pasian pen mawhsak ngei lo ding hi hang. Halleluiah. In ah i pa lungtang, i pa lungtang pen Ahih kei leh Pasian lungtang ci ni, pen tampi tak hong kilangsak hi, hih munah. Inah bang na gen hiam cih leh, ka pa kiangah ciah kik ning. Hih munah pen, hih tapa taimangpa, misia, ahih kei leh mi dukdak lo, mi gina lo, tulai pau leh zukham sakham i cihte pawl mate, a pa, bangci a, a ut bangah a gamta khat ahi hangin ah, ama hi lungsim i etteh deih ding pawlkhat om ahi ve. Tuate lakah bang hiam cih leh, Pa, Pa aw, Pasian tung le nangma tawh a khial khin ing. Ama i khialhna, ama i thanemna pen kimuh thei hi tak a. Halleluiah. Inah, khial kisakna lungsim pen Pasian deihna na hi hi. Amen. Inah khial kisakna makhan ah, ei khial ngei mawh ngei ci-a lungsim i neihna pen Pasian deihna na hi. Mite in zong deih hi. I nu i pate in zong deih hi. I pasal i zi in zong deih hi, ci ni. Inah mihingte in zong kideih, siate in zong kideih, sia ciang sang sia maw. Inah, pastorte in zong bel thei khang maw, thei khang ci ni. Hiam cih leh, thukhenna, a thukhente hi sot lo i ci maw, pastor i cihte pen. Inah, a tuucing hi mawk ahih ciang. Inah, i gen nopna bang hiam cih leh, mihingte in zong deih a, hih munah a pa, a pa tungah khial khin ing, ci-a thum nading, khial kisakna lungsim na nei hi. Ei tapidaw a tamzawte inah, khial kisa ngei lo thei hiam? Man kisa thei den hiam? I tapidaw nuntaknate ah. Inah amau pen a tua ci mi, amah tua ci nam, inah a gamtat, a zulhtat mi, ahih kei leh zukham sakham ci-a mi pen, tua ci-a kikhen, ki-judge mate, thu kikhen ziauziau thei hi. Hih munah, guai, ei tapidawte i biakinn pen, i biakinnte pen, Pasian zia tawh kituak inah nuntak nading i genteh, a siangtho nuntakna lam mate, Pasian tate i maninah a siangtho nuntakna lam i genteh, sianthona, Pasian deihna tawh kituak inah gamtatna kibulphuh hi, man mah hi. Ahi zong hih Pasian i hong gupkhiatna leuleute pen, amah a timing pen a tuam khat na hi e. Bang hiam cih leh, lungdamna thu taktak hi a khiatna pen, bangci-a amah a paizia ci ni, a paizia taktak pen bang hiam cih leh, i hih bangbang tawh Pasian kiang zuan ding ci hi. Halleluiah. I hih bangbang tawh Pasian kiang zuan ding, zuan phot ding. Come as who you are. I hih bangbang dinmun tawh Pasian kiang zuan ding. Hih munah amah le amah tapa taimangpa inah amah le amah a thanemna kithei, khial kisa ahih manin a pa kiangah thum dinginah khentatna hong nei hi. 20na, tua ahih manin amah kithawi-in a pa kiangah a ciah kik dingin a pai hi. A lungsim sungah kei khial ing ei ci-inah khialh kisakna lungsim, thumnopna lungsim hong nei hi, nambat khatna. Nambat nihna, tua a lungsim tawh om suak lo hi. Bang sem hi a, a lungsim sungah a ngaihsutna pen bang, sepkhiatna tawh hong kalsuan hi. Halleluiah. Tua hi leh ci-inah hong pai takpi hi. Hong paikhia kei leh vokkuang gei-ah, khamtung pau leh vokkuang gei-ah om suak ding hi, cimawh suak ding hi, si thei ding hi. Ahi hanginah aman tua a lungsim sungah a ngaihsutna, a kisikna pen sepkhiatna tawh hong lakinah a pa kiang zuan dinginah bangci-a leh hong kalsuankhia hi. Halleluiah. Kalsuanna, sepkhiatna. Tua inah hong zui hi. Ahi zongin inn a tun ma-in a pa in a galmuh a, halleluiah, a galmuh a hehpihhuai sa mahmah ahih manin va delhin a tapa ngawngkawi-in a nam hi. Hih pen khum sa mahmah ve kei ve ken. Bang hang hiam cih leh Pasian, a pa inah galmuh, gal etden hi mawk hi. Ka tapa bang hun ciang hong ciah ding hiam? Mate, bang hun cianginah kei kiang zuan kik ding hiam ci-inah a gamla pen paninah gal etden inah inn a ciah ding pen ngaklah mahmah den hi. Upna tawh itna, a itna pen bei tuan lo hi. Halleluiah. Tatsat lo itna i cih tua hi. Halleluiah. A bei thei lo itna i cih tua hi. Hehpihna i cih zong tua mah hi. Bei lo inah a tapa bang hun ciang pai ding hiam ci-inah aman a gal pan en inah a muh cianginah delh inah angkawi hi ci. Bek tham lo inah, hih takah bang om lai hiam cih leh hehpihhuai sa mahmah ahih manin ci. A tapa pen hehpihhuai sa hi. Halleluiah. I cihmawh hun ciang hehpihhuai hong sa. I ut bangin i gamtat hun laitakin hehpihhuai hong sa pen tam lo hi. Na up kei leh sin ve. Zukham sakham khawng inah na om laitakinah zato khawng tung lecin kuan hehpihhuai hong sa ding a? I nu le i pa in hong hehpihhuai hong sa thei kha inteh. A inah i lawm le gualte inah ahi ding mah hi. Zukham dah leh ka ci mah ve. Mate, Ahih kei leh tua ci kei leh ka ci mah ve ci-a hong kimawhsak zawsop lai ding. Ahi hang hih munah a pa in ah hehpihhuai sa mahmah hi mawk ahi ve. A lawhsap pen laitak a pa ii deihna tawh kilehbulh in ah khem in ah, ama a pa ii deih loh teng sem in ah a om laitakin ah a pa in pen hehpihhuai sa mahmah lai veve hi. Halleluiah. Hih pen Pasian hong itna a lahna hi. Amen. Tu laitakin ah i nuntakna sungah Pasian kiang tawh kigamla in ah na om kha hiam? Pasian deihna tawh kituakin na gamta kei kha hiam? Pasian hehpihhuai hong sa mahmah lai veve hi. Halleluiah. Mite in ah ahih leh zong hong ko thei kha mah inteh, na min zong hong daisak kha mah inteh, zong hong mukpiksan kha mah inteh. Ahi hangin vantungah i Pa in hehpihhuai hong sa mahmah in ah, ka ta bang hun ciang ciah ding hiam ci-in ah hong ngak hi. I ciah ciangin ah tua bang om lai hiam cih leh, ka tapa, a tapa ngawngkawi a nam hi, hi lian hi, hong ngawngkawi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong ngawngkawi hi. In ah nam hi. Hih munah i tel theih dingin gen pak leng ah, amah vokcinna pan hong pai ciangah, vokbuk khawngah ei kham zaw deuhte mite kham lamah omte panah, vokbuk pana i pai ciangah pen a gim khat om e. Ahi a leh kei bang tel kai ve. Vok khawi kai ciang maw? Vok nei a ken tu laitak. En tai ciangah hon pawlkhat nei kai ciat te le. Amah a nam pen a tuam khat hi. Amah buan, amah vok hi a ngeina pen mikang vok ahi zong, mivom vok, Zo vok ahi zong maw? Ina, Zogam a om ahi zong, US a om ahi zong pen a nam khat nei e, vok in. Ciangah amau pen tui ina tua a tui pen buan lakah a kimawl pen amau a gen ciangin ah tat thuh dat, iron dat ci-in ah buan lakah a kimawl ding pen amau a cidamna khat nei e maw? In tua buan tawh tui tawh kimawl in ah a sa a lim bel lim mahmah ci ni maw? A dang gen sa lim mahmah. Tua pen amah Pasian bawlsa hi cia maw? Tua hi a lim mahmah. In tua hi in ah, eng ah pen a nam khat nei e maw? In tua pan hong pai ciangah pen nam tua hi lo kha ding hi, zimui kinu lo ding hi. A ha zong nawt lo kha ding hi maw? Ci dia. In ah zong kisil man lo hi. Ahi in ah a pa in ah angkawi hi. Halleluiah. Hih munah Pasian in ah nang le kei bang theisak nuam hiam cih leh, i Pa Pasian kiang i zuat nadingin ah hong kisil phot in ci lo hi. Halleluiah. Na puan hong laih phot in ci lo hi. Hong siang phot in ci lo hi. Halleluiah. Gamtat hoih phot in ci lo hi. I Pasian pen bang hiam cih leh, na hih bangbang tawh zuan ding hi photphot hi, a masa pen. Halleluiah. Hoihna tawh hong kal masa leh ei qualify lo hiam? Mihingte bang hi leh bel, inn sung na lut ma-in ah khedap suah phot o. Na buanpi tawh, mate, na jacketpi tawh namsia ei, inn pualamah na khai o, kici ding hiam? Eng pen hih munah a pa in ah, amah hi, a tapa hi namsiatna, a tapa hi siatna, a tapa hi thuman lohna tampi tak sangin ama itna lianzaw. Halleluiah. Ama itna lianzaw na ci maw leh? Nang le kei siatna sanah Pasian hong itna lianzaw ahih manin ah, a lianzawte'n bangci khuh zo ahi a. Ahi a leh, hih takah van neu khat om in ah, ya kuangpi khat tawh khuh leng a mang dia, a kikhuh dia. Bang hang? Lianzaw hi ven. Pasian hong itna lianzaw ahih manin ah ama siatna, ama hi thuman lohna, ama hi a pa thu, bangci a, a gamtat siatna teng pen sangin a itna lianzaw ahih manin ah angkawi hi. Amen. Angkawi hi. Tua Pasian i itna bangzah tan khum hiam? Pasian mai-ah khial i kisak, i khial pen hun laitak na tawm pen hong angkawi ngam pen mi zong om lo thei a, Pasian in hong angkawi hi. Hong angkawi dingin ah hong ngak hi. Ahi zong ei lam pan ei leh bangci i zuat ding kitangsam leuleu. Vokkuang gei-ah a pa va pai lo hi. Halleluiah. A pa a inn pan va ngak tiuteu hi. Pasian in nang le kei inn i ciah ding, ama kiang i zuat ding hong ngak hi tu-in ah. Halleluiah. Hong ngak ahi aw. Ei lam pana i zuat ding a kitangsam bek hi. Man nai lo hi. A tapa in a tun ciangin ah kikawi khin in ah, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Dena a ngaihsutna teng pen, a ngaihsutna khat. Nambat nihna action la-in pai. Nambat thumna sungah, nambat thumna a tua a gen, a ngaihsut mah banah genkhia takpi. Sen thum hi. Halleluiah. Halleluiah. Zawmah sungah bangci, i pulakna, gupkhiatna i cih pen i ngah theih dingin kam tawh pulak kul na ci hi. I lungsimah ngaihsut ciang bek tawh hi thei lo hi. Topa mawh man khial man kisik bek tawh hi thei lo hi. Gupkhiatna ngah nadingin bangci, Zawmah 9 sungah, Bangci a kam tawh i pulak kul hi ci mate. Kam tawh pulak in ah Jesu pen Gumpa Honpa ci na san leh bangci a leh gupkhiatna na ngah ding hi ci. Hih takah tapa taimangpa in ah a kam tawh a lungsim sung bek koih lo in ah a sepkhiatna bek tawh ngah lo in ah tua teng khempeuh pen a vekin ah apply, a kam mah tawh hong genkhia takpi hong pulak hi. Pa aw, Pasian tung le nangma tawh ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn kei hi, a ci hi. Hih munah ama khialhna kithei bek tham lo in ah amah kiniamkhiatna lungsim na nei. Halleluiah. Kiniamkhiatna lungsim nei. Bangzah ciah kiniamkhiat hiam cih leh na tapa cih ding dinmun in zong kilawm nawn keng cih dinmun kiniamkhiatna lungsim. Nuailutna. Halleluiah. Lungsim niamkhiatte Pasian deih nai ven maw? In ah Pasian in ah lungsim a kiniamkhiatte hong sang hi. Niamkhiatte i cih ciangin ah keimah khial ing maw ing kicih theihna hi. Ahi zongin a pa in a nasemte sam a, hong manlang un, puan hoih pen hong la unla silhsak un. Halleluiah. A khutmeh ah zungbulh butsak unla, a khe ah khedap zong bulhsak un. Tua ciangin bawngno limci pen hong ko unla, lungdam pawi bawl ni. Halleluiah. Hih zong tha ngah mahmah kei bangin ah. Thumang lo a, a pa cihna panin ah a sum tawh ciah kik lo hi aw hih munah. A pan pen a neih le a lam, a inn le lo pawlkhat zuak khin in ah bem tawh hong ciah kik, minus tawh hong ciah kik ci ni. In ah tua hong ciah kik a tapa pen hong tun kik teh bang dan in ah sang mawk hiam, bang dan in ah dawn mawk hiam cih leh, ei bang hi leng, ei bang hi leng pen bel a hap lian di ve maw? Naupangte khawng thu mang lo in ah om le hong ciah leh amau hap dik kik, kong pan a kingak lian e maw? Nu le paten i thei diam ah, i tua cih kei le a hoih i pah maw? Lai Siangtho a kituak hoih. Halleluiah, a hoih ziau. A tua ding hi, i nuntakna ding. Ahi zongah pen leitung ngaihsutna tawh i ngaihsut ciah pen thumang lo khawng hong om uh ciangah pen a tai dih a kingak thei e maw? Hong tung mengmeng dih hen o. Hong pang in hong tung mengmeng hen o cia kingak thei e maw? Ngak dan kibang lo ci ni. Yang hih munah pen a pa in ah mawh mahmah khial napi na yang ah a mawhna na tua cih cia a pholh dingah ngak lo in ah angkawi in ah nam hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah bang hiam cih leh a nasemte sam in ah hong manlang un, puan hoih pen silhsak unla. Tua khit ciangah Pasian in ah siansuah nadingah, siantho nadingah kalsuanpih pan hi. Halleluiah. A angpom khit ciangin ah a sen nihna bang hiam cih leh siangthosak ding. Pa Pasian pen i hih bangbang tawh tep le muam a zang i leh zong i zat laipi mah tawh Pasian kiang pai ding hi hang. Zukham bang i long i lu i bang cia i zukham kawm mah tawh Pasian kiang ki-ap mai ding hi hang. Tua pen Pasian deihna na hi zaw hi. I hih bangbangah pai ding hi hang. Tua pen aman hong ngak na hi hi. Halleluiah. In ah ahi zongin ah a nihna pen bang hiam cih leh Pasian in a pa in ah hong siansuah hi. Hih takah puan hoih pen silhsak unla. Hih puan hoih pen amau ngeina, ei puan ziau zong thu khat ci ni. Ei tu laitak i puan zatte maw? Ahi hangin ah amah hi bang cia pahtakna ngahna puan hi. Gentehna bang Joseph bang pen puan hoih mate. A pa in ah a piak ciangah pen a sanggamten haza pai ven maw? Puan cih pen thupi mahmah. Hih mite ngeina ci ni. Jesu na tawm pen ama puan bang pen a kitui ven maw? In ah puan hoih pen thupi hi. In amau ngeina in tua ama hi ta khat ahihna pia kik cihna hi. Halleluiah. Ta dinmun ngahsak kik cihna hi. Tadensa sung khua Kawlgamah tami a phit mai a, tami a phit mah sunlut chin mate, ta a phit mah sunlut chin cihna. Ta ahihna dinmun pana bang cia leh khawlsakna cia mate, khawlsakna cia tadensa sung nisim a om den ahi ve maw? Ei ang hih munah pen tua na hi lo. Amah pen ta ahi lo mu dinmun a paikhia, a taikhia dinmun pan ta ahih kikna sanna ngah kik hi. Halleluiah. Pasian zia pen leitung zia tawh kilehbulh hi. Tadensa sung khawngah ta dinmunah kisang kik hi cia kuaman ci ngia lo hi. Ta hihna pan, tanu hihna pan kikhawlsak hi cih bek hi. Ahi hang Pasian a pen bang ci? Ta hihna pan khawlsak lo bek tham lo in ah ta zamah a pia kik Pasian hi. Halleluiah. Tua i pa lungsim hong langsak hi takah. Silhsak unla, a khutmete ah zungbulh, thuneihnate, ama hi hong kithawi dan hi leh ka nasemte, nasem khat in ah hong zang henla, an hong pia leh cih ciangah nuailut mah mei. Ang pen a pan pen a nasemte khat ciangah zong la lo in ah zungbulh pia kik hi. Joseph in ah zungbulh thuneihna neih ciah a gam sungah nek le dawn hawm ziahziahna, vangliatna nei hi. In ah Lai Siangtho sungah zungbulh a cihteh thuneihna hi. Aman thuneihna pia kik hi mawk hi. Halleluiah. I Pa i hong itna pen tua hi. Mihing itna tawh kibang lo. A khutme ah zungbul bulsak unla, a khe ah khedap bulsak un, khedap hoihte bulsak un. Tua ciangin a bawngno limci hong ko unla, lungdam pawi bawl ni. Mai kha ciangin i bawl ding lungdam pawi i cihte dan maw. Lungdam pawi amau na bawl hi ah. Lungdam pawi kham uh hi. Bawngno tal biakpiakna khawng bekah a kizang, ahih kei leh pawipi khawng bekah a kizang. Hih mi hoih lo, thumang lo khat hong ciah cianga bawngno a thau pen khat bangci a go a pawi bawl cih pen, lungdam kohna pawi bawl cih pen mihingte ngaihsutna tawh hi leh a hazat huai phial mah, a lungkim huai lo lam khat, a za pen guan kik hi. Halleluiah. Omsak kik hi. Puante silh. Thuman puanpi tawh bang ci leh tuamcip hi. Mate, ina thuman puanpi tawh hong khuh. Ina Pasian i mawhna teng pen ama i thumanna puanpi tawh hong khuh teh i mawhna teng a kimu lo hi. Mite na aw nang a tua ci nu, a tua ci pa ciang mawhsak hang pen Jesu ina a mawh, ama i puan tawh, ama i thumanna puan tawh Jesu ina hong khuh khit teh nang pen mi siangtho hi ta hi teh. A mawh ngei nawn lo mah ina Late sungah nitumna le bang ci le, nitumna le nisuahna le nitumna kikal a kigamlat mah bang ina na mawhnate uh ka koih hi, ka thei nawn kei hi ci lai hi. A mawh ngei nai lo dan ina hong tuat hi Pasian in. Halleluiah. Mawh ngei kei teh hong ci hi lai hi. Mihingte na bel a na tua ci lai, tua ci teh nang a tua ci hong ci hi. Nang Pasian tua ci lo hi. Tua pen Pasian itna bangzah lian hiam, lungdam huai hiam. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah den ta hen. Tua bek tham lo ina bang hang hiam cih leh gensuk lai ina a pa ina tua ciang, bang hang hiam cih leh 24na, ka tapa a sisa hong nungta a, ka tapa a mangsa hong tung kik hi. A sisa nungta kik, a mangsa hong tung kik a ci hi. Tua ahih manin lungdamna pawi bawl a kipan uh hi. Adam le Eva pen Pasian mai-ah hong khial ina, amau a si hi. Nu le pa tawh kizopna om lo hi. Tulai dan ina social media khawng kizopna, phone tawh message kikhak ci om thei lo. Tua hun lai kizopna om lo hi lian. Ahi hang ina tua dinmun panin mah bang hiam cih leh Pasian ina, Pasian i zia hong laksakna, ka ta a mangsa hong tung kik, a sisa hong nungta kik ci hi. Hih a gen ciang pen bang hiam cih leh a Mikang pau in kawm leng restoration, restore. I nuntakna pen hong thaksuahsak kik cihna hi. Restoration. Halleluiah. Ina ka ta a sisa hong nungta kik a, a mangsa mu kik hing. Tua ahih manin lungdam hi. Hih dan ina mi ci, vantung mite in pawi kham hi ci. Halleluiah. Tua pen lungdamna, thanksgiving i cih taktak tua hi. Lungdam kohna, lungdam kohna pawi ei bek in a bawl hi lo, Pasian le vantung mite hong bawlpih hi. Halleluiah. Pasian kiang i zotna ina lungdamna pawi bawl hi. Amen. Ahi zongin, om lai e guai. Ahi zongin, 25na sungah, tua laitakin a upa, a ta upa zaw pen lo kuan hi a, vaiciah inn hong tun ciangin lam ama, a inn pua pana bang thu om hi hiam ci-in a dong hi. Na naupa hong pen ci kiukiau se maw. A limci pen a neih lak vuah, a limci pen gawhsak mawk ai cia, a upa ding om lo dan hi tua kai ve ci-in a nasempa in dawng hi. A ta upa zaw pen a heh suak mahmah ahih manin inn sungah zong hong tum nuam lo hi. Tua a lai gual nih gual thum sungah thu tampi tak, thu manpha i ci diam ahih kei leh thu lamdang tampi tak piang hi. A naupa a sisa hong ciah kik, bang thu om hiam? A hanga pen hih takah a upa i nuntakna pana pen i sin theih ding cia a nasemten a gen cianga, a ta upa zaw in a heh suak mahmah ahih manin, na makhatna a heh suak mahmah ahih manin hi mawk hi. A heh suak hi. A naupa mah lungdam lo mawk hi. Heh mahmah mawk hi. Hih munah bang kimu hiam cih leh a lungsim puakzia, a upa i lungsim puakzia. Ka nau hong tung, tua hi cia tum nuam lo, nuak hi ta. Nuak. Pasian nuaksan cihte pawl dan maw. Tua ahih manin ci, tua ciangah a pa pen hong pusuakin a ta di le maw, i sih khitna sawt ding hi. No na tuak ngei uh diam? Pasian thu pen man ding zah i man lian loh maninah Pasian in ah dan hong zaza ngei ding hi hang mate. Mi tung hong khial ngei ding hi hang. Pasian tung hong khial ngei kha ding hi hang. Eng pen Pasian in ah hong zol hi mawk ahi ve. Halleluiah. Itna Pasian ahi man hong zol hi. Hong pai khia ngiat in ah a pa in ah hong zol hi, hong zol hi. Hong ciah kik in. Ahi zong pen 29na a ta upa zaw in ah tua a beisa hun sung khempeuh nasemte khat bangin nang pia ngei na hi hiam? Ka lawmte tawh pawi ka bawl nadingin keel khat nangawn nong pia kei hi. Hih sungah zong tampi i lungsim hong sukha tampi tak om hi. Nasem khat bek banga kingaihsun hi. A ta upa, inn luahpa hi napi in ah amah pen a pa i na a sep pen sila ngaihsut bangin a kingaihsun. Amah le amah a pa hi napi in ah a tanupi pen ding a nau hong pai man a pawi kham a, a makaipi ding napi in amah pen silate khat bang dinmun in ah kigente in ah na thu kong nial ngei het kei hi. Amah le amah man kisa mahmah hi munah. Jesu in ah hih gentehna a genna mimawh, misia, mi paktat, numei kizuakte tawh an nekhawm in ah tukhawm ahih manin ah tua mawhsak ahih manin ah hih gentehna a gen ahi hi. Amah a zong hi Jesu in amah a gennopna pi pen a tapa taimangpa zong hi sam hi, neng tawh sa a upa a gennopna hi. Amah context tawh i ngaihsut ciangin a Lai Siangtho a huampi niatteh sim sungah a pa i lungsim dan na nei lo kiau se hi. A mi kigamla, a mi kinai mahmah, inn sung khat a om napi in a yang a lungsim pen a gamlapi ah na kilehbulh hi. A lungsim hong tung hi. Tu-in ah tapidawten i ngaihsut ding kitangsam hi. Pawlkhatte in ah biakinn pai hi hang, i pa inn sungah worship bawl hi hang, lungsim, the heart of God, the heart of the Father. Pa, i pa lungsim bang i nei hiam? Halleluiah. Tua thupi hi. Tua pen i kingaihsut phat ding kitangsam hi. Zong hoih mah ni. Tep le pa lungtang bang i nei hiam? Ci pen Pasian et hi. Pasian deihna tua na hi kiukiau hi. Halleluiah. In tuan ka lawmte tawh pawi ka bawl nadingin ah keel khat nangawn nong pia kei hi. Mawhsak hi tai ve a pa pen. Ahi zongin hih na tapa na neihsa a ci hi. Hih ahi zongin hih na tapa in na neihsa khempeuh, hih na tapa ci se hi. Hih zong a ngaihsut huai tampi om hi. A upa in ah hih amah tawh kigamla na tapa. Nu le pa ta neite in ah khat veivei ciang i zang ngei diam thei kha ngei. Na tanu in ah na hong sem kei ding in ah naupangte a neu zaw deuh lai bang ci ni maw? In ah hong pi kei ding in ah mawh teu. Kici thei ei ve maw? Papi nupite in na thei uh diam, na zang ngei uh diam, ai kei na zang ngei uh diam ci ni. In thei keng. Ahi zong pen tua dan ah hih na tapa, hih na tunu, na tanu i cihte pen ki-angtanna lam hi peuhmah lo hi. Pa khawng a dong thu khawng man kei leh, hei, na tanu, na tapa hong en diau, kici nuam pian hi. Ahi a leh hih munah pen aman hih na tapa nawn lo mawk hi. Hih munah ama gamtat hoihna bek ultungsak in ah itna, a pa lungsim na nei lo kha hi. Tua dan i nei kha hiam? Nang le keite in ah. Halleluiah. Kik ciangin ah bawngtal no limci pen na ngawhsak lai hi a ci hi. Ka ta aw, ci-in ah pan kiang kik in ah, ka ta aw, nang pen hih lai-ah kei tawh omkhawm tawntung na hi a, keima neih khempeuh nangma a ahi hi. Napi in ama a ahih lam kithei, kiphawk kha lo mawk hi. Pasian tanu tapa hi hang. Halleluiah. Pasian neih le lamte nang a za a ngah khin hi hang. Pasian gam a ngah khinte hi hang. Ahi zongin ah hih a gam pen khat veivei teh kimangngilh thei in ah, i haksatnate ki-ultungsak in ah phun lo ding hi hang. Halleluiah. Haksa kha mah ni, na kha mah ni, phun kei ni. In ah hihte pen ei a hi mawk hi. Tu-in na naupa a sisa hong hing kik a, a mangsa hong tung kik ahih manin lungdamna pawi i bawl ding hi, ci-in ah, bangci i ngaihsut huai khat ah, hih a tangthu, ahih kei leh hih gentehna pen a tapa pen ahih leh taza ngah kik, thuneihna lawh pen bang hiam cih leh a upa lut kik maw, lut kik lo cih kigen lo hi. Amah a nuak hi ta, inn pua om suak hi ta. Ahi a, in ah tua tawh Jesu in ah khawlsak kiukiau se hi. Halleluiah. Ta upa bangin ah ama kiang inn sung i ciah kik ding hong deih kha ding hi. Tua pen hih a upipa hi tangthu pen en i zop kul ding hi. Tung ahi zongin ah tuahsia khat ahih kei leh dena tapa taimangpa mah bangin a ut bangah a phengtat a gamtat khang om ciangin ah, oh, ka tua ci ve, ka awi mah ve ci-in ah kici thei e pawlkhat. A tua ci ding mah hi kici thei. Ahi zongin ah tua ahih manin ah Pasian in ah nang le kei tua bangin ah a lampial kha i om khak leh, Pasian deihna panin a kigamla i om khak leh pen i lungsim tawh hoihsa ciang bek hi lo. Tu-in ah ka Pa kiang a ki-apna khat nei nuam hi hang. In ah na nuntakna sungah Tapa taimang mah bangin ah Pasian i zia le tong tawh kituak lo in ah ka gamta kha, ahih kei leh ka ngaihsun ngei kha, ahih kei leh ka om kha. Ahi zongin ah tu in ah Pasian in ah i dak lam zong kithei keng. Ahi zongin ah tuni petpet in ah Roma 9 sungah gen mah bangin ah Topa pen humpa gonpa hi ci-in ah na kam tawh na pulak leh gupkhiatna na ngah ding hi cih mah bangin tua gupkhiatna Pasian in ta tuni pen hun hoih pen ni zong hi kha ding hi. Zing le thai ciang bang hun piang ding gen thei lo hi. I nuntakna pen manlang mahmah hi. A dam lai khawng pukin kisi ziau thei hi. A inn ah zang nuam ing. Ka hih bangbang tawh Topa kiang ki-ap nuam ing ci-in ah na lungsim sungah hong om a leh hih lamah vei lamah hong pai in ah i kalsuanna in ah tua Jesu hong itna a thakin ah sang nuam ing. In ah tua Topa i hong maisakna mawhmainate ken a thakin ngah nuam ing. Kalsuanna thak nei nuam man kisa. Pasian kiangah zong pai mang, Pasian tawh kinai mang. Ahi hangin ah i pa lungtang, i pa lungsim bang nei lo kha in ah i pa i itte i it zo kei kha hiam? I pa i deihte i deih kei kha hiam? Pasian lungsim a deihte in ah taklam